Tere tulemast täna palmipuude pühal kokku osadusse, küll ikka veel selle ekraani kaudu. Aga me tähistame sellegipoolest palmipuude püha. See on päev, mil Jeesus sõitis kuninglikult Jeruusalemma, aga ma mõtlesin just see, et tema kuninglikkus sellel maal ei olnud meie mõttes kuninglik, sellepärast et ta sõitis alanduses emaeesli seljas ja veel nimetatakse, et kes oli koormakandja loomavarss. Ehk on meil vahel ka raske mõista, mis on Jumala meelest kuninglik ja mis on meie meelest alandlik. Ja vastupidi, mida meie maailmas peame võib-olla kuninglikuks, on Jumala meelest alandlik ja vastupidi, kui meie oleme alanduses, nagu Jumala sõna ütleb, et kes end ise alandab, seda tema ülendab. Aga selles päevas nagu palmipuude püha, Jeesus sõidab viimast korda Jeruusalemma vastu millelegi inimlikult nii raskele, aga Jumala tahte järgi ainuvõimalikule sündmusele. Surm on võidetud risti läbi ja tänu sellele on ka võimalik üles tõusmine. Ja Jeesus oli esimene, kes tõusis surnust üles. Ja täna me võime tähistada seda lootust. Kui sa sõidad kuninglikult linna, aga tegelikult sa tead, et see on viimane sõit sellesse linna, kus tuleb oodata midagi, mitte pidusööki, mitte kokkusaamisi oma lähedastega ja nendega koos olla, vaid olla üksinda ja heidelda selles võitluses, mida Jeesus oli kutsutud võitlema ja võitma. Siis natuke selle üle järele mõeldes ma mõtlesin, et see viimane sõit Jeruusalemma, ema eesli sälu seljas, kus inimesed ei mõistnud päris hästi seda sümboolikat, mis tähendas sõit ema eesli sälu seljas. Sõit sinna, kus tagasi tulles tegelikult võime meie täna öelda, et me võidutseme selle üle. Ja täna laulame ka laulu Hoosianna. Hoosianna Taaveti pojale, see on otse kui nagu võiduhüüd, samas Hoosianna tähendab aita, päästa. Seesama pääste ja abi on ka täna meie suus, meie südames, me hüüame Jeesus, tule ja päästa meie maa, tule ja päästa maailm. Sellest aukuningas on tulnud. Täna me ootame teda teisiti ja mitte enam seda maailma nagu valitsema. Ta ongi öelnud, et ta ei tule valitsema enam kui kuningas seda maailma, sest ta ütleb, et tema riik ei ole sellest maailmast ja ta saab tulla iga inimese südamesse. Ja üks kirjakoht, kus Jeesus ise ütleb, et vaata, ma seisan ukse taga ja koputan. Kui keegi kuuleb mu häält ja avab ukse, siis ma tulen tema juurde sisse ning söön õhtust temaga ja tema minuga. Selle kirjakoha üle mõtlesin, et mõtiskleme täna Lisetega kahekesi. Ja minu esimene küsimus ja mõte, mida ma nagu viskan õhku, et me sellest saaksime siis mõelda ja rääkida, on, ta tuleb koputades sinu südameuksele. Mida sina, Lisette, mõistad sellest, kui keegi tuleb ja koputab? Kui mulle öeldakse, et keegi koputab, see tähendab minu jaoks seda, et keegi on midagi kuulnud. Et kui mina ei kuule koputust, see tähendab, et ma ei ole kuulnud koputust.
et samamoodi, et kui ukse taga keegi koputab, kas ta võib koputada valjult või vaikselt, et see on midagi, mida ma pean kuulma. Et kuidagi selline mõte tekkis kohe esimesena. Aga Jeesus tuleb ja koputab sinu südame uksele. Ma alati ise olen mõelnud nii, et kuidagi olen nagu ette kujutanud, et kui Jeesus tuleb, siis ta koputab samas vaikselt, aga samas mitte nii vaikselt, et ma ei kuuleks. Ja ta ütleb edasi, et kui ta koputab, arvatavasti siis ka ta hüüab mind. Ja piiblis on need kirjakohad, kus on ka öeldud, et meid hüütakse ka nimepidi. Ja edasi ta ütleb, kui keegi kuuleb mu häält, ta tuleb, koputab ja siis ukse tagant otse kui hüüab. Mida sina oled mõeld, et kui keegi kuuleb mu häält? Mõtlen seda, et kui ma ise olen samamoodi mõelnud tegelikult selle kirjakoha peale, et kui Jeesus koputab seal ukse taga ja hüüab mu häält, et mida see mis tunde see minus tekitab. See on alati selline, et ma tahaks püsti tõusta ja joosta sinna ukse lävele. Et Juhei laul vist oli kunagi see, et Jeesus minult musi saab, kui pääsen taevasse. Ja minu jaoks on täpselt selline, et kui ma kuulen Jeesuse häält, siis see peaks olema see emotsioon, et nüüd ma tulen ja jooksen ja annan Jeesusele musi. Et nagu see laste laulgi räägib. Ja ma arvan, et kui keegi kuuleb häält, oleneb ju, mulle pigem meeldib ka inimestele helistada, kui sõnumeid saata. Et see hääletoon, millega mina räägin või millega keegi mulle vastab, on minu jaoks nii palju kõnekam. On küll, täpselt ma mõtlengi, et praegu me siin nutiajastusel väga palju kirjutame, aga tihti nagu sellega tegelikult seda emotsiooni ei saa edasi anda, et kui... Need emotikunid nad ei anna ikka seda edasi, mis päriselt. Ja ma arvan, et kui me kuuleme, piiblis on veel teine kirja koht, et kui me kuuleme karjase häält, siis tegelikult see hääl paneb meie nagu vaimses inimeses midagi tõesti vastama talle, et see hääl ei jää, et mina jään vaikseks ja mina ei ütle talle mitte midagi. Ja on öeldud, et me tunneme selle hääle ära, et samamoodi kui mõtled selle peale, et lapsed mängivad ja üks laps hüüab emme ja seal võib olla väga palju emasid ümber, aga see ema tunneb ära oma lapse hääle. Et samamoodi meie tunneme ära oma looja hääle. Täpselt. Aga edasi ta ütleb nii, et nüüd on see uks meie vahel, me oleme häält kuulnud, me oleme koputust kuulnud, aga ta ütleb, et ukse link on ainult seespool ja on inimese käes. Mida sina siin mõtled? Mõtlen seda, et väga paljudel jääb see ukselink alla panemata. Et sa kuuled seda koputust, sa kuuled seda häält, võib-olla sa juba hõiskad sellest, et aga siis see nagu hääbub ja sa ei jõua sinna ukseni. Et minul just tekib, et see, et mis on nagu see asi, mis nagu viib inimese selleni, et ta vajutab selle ukselingi lahti ja võtab Jeesuse oma südamesse, oma ellu vastu, kutsub sinna tuppa. Et miks nagu see osa jääb tihti tegemata. Et ma arvan, et väga paljud inimesed on kuulnud seda häält, kuulnud seda koputust, aga ei ole jõudnud selle ukselingi avamiseni. Ma ei tea. Aga võib-olla ka selles, et Jeesus ütleb nii, kui keegi kuuleb mu häält ja avab ukse, siis ma tulen tema juurde. Ka see on, et mida me ootame, kes peaks tulema meie juurde, kas me tahamegi elada nagu üksinda või tegelikult on meil kogu aeg igatsus. See, et me ei taha üksi olla. Me oleme tegelikult loodud sellistena, et me ei oleks üksi. Sest loomisloo alguses on Jumal öelnud sellise nagu sõnumi, et inimesel ei ole hea üksi olla. See tähendab, et meie looja teab, et see üksi
üksi olemine on teatud olukorras, nagu praegu me paljuski oleme üksi, kahekesi, aga ikkagi koos oma Jumalaga. Aga ta ütleb, et kui uks saab avada nagu ainult ukse saab avada ainult seespoolt inimene, siis mina mõtlesin selle alusel selle peale, et see on see jumalik üleloomulik armastus, et ta on andnud inimesele vaba tahte. Ta ei tungi sisse, ta ei tule vägisi, ta ütleb inimesele, et see link on su käes, mina annan sulle selle võimaluse. Kui sa tahad, tee uks lahti ja mida siis kõik saab olema, on ta meile edasi rääkinud ja tegelikult on see imeline. Võib-olla inimesed lihtsalt seda ei tea. Võib-olla on selline eelarvamus ja kartus millegi võõra ees, nagu palju meist nähtamatus maailmas on võõrast. Aga Jumal on lubanud, et ta ilmutab meile, kui me teda otsime ja ilmutab meile neid asju, kui me neid asju hakkame otsima. Ta ütleb, et kes otsib, see ka leiab. Et täpselt nagu praegu sellel eriolukorra ajal, kui sa oledki seal kodus või oledki täiesti üksinda, aga kui sul on see uks avatud, sul on Jumal, siis see üksilduse tunne ei ole enam selline rõhuv tunne, vaid sa tunned, et keegi on su kõrval, ta on sinuga, sa saad temaga suhelda, sa saad tema sõna uurida ja see tühimik, see üksilduse tühimik saab nagu täidetud üleloomulikult Jumala poolt. Just. Ja edasi ta siis ütleb, et kui uks saab siis avatud inimese poolt, siis ta ütleb, et siis ma tulen tema juurde sisse ning söön õhtust temaga ja tema minuga. Mis sa siin nüüd? Mis pilt sul nüüd ette tuleb? Jeesusega õhtusöök. Kusjuures ma olen mõelnud sellele varem ja mäletan, kui ma olin siuke noorem, siis ma mõtlesin nagu siuke kohtingu pilt, et kuidas küünlad põlevad, mina istun ühes otsas, Jeesus istub teises otsas, sööme, räägime juttu, aga see kõik on nagu selline soe, mitte siuke külm, et nii, taevasinist toitu, aamen, sööme ära, minekut, vaid just selline kohtingu pilt, et me oleme koos, me tahame olla koos, me naudime just seda üksteise seltskonda ja me tahame olla üksteise seltskonnas. Et see on selline õhtusöök, kus sa ei kiirusta lauast ära. Et see on minu pilt. Ja minul tekkis kohe see pilt, et kui ma kellegiga tahan mingit tõesti õhtusööki süüa, selles on midagi sellist, et lõunasöögi ajal ja lõunapausi ajal on tavaliselt mingisugune ajapiir, et oi, mul on kiire. Õhtusöögiga ei ole mitte kunagi kiiret kuhugi. Ja see, et kui mina kujutasin ette Jeesusega õhtusööki, kõigepealt mul oleks see, et ma tean, millise armastava pilguga Jeesus inimest vaatab. Sest ta ütleb, et Jumal on armastus ja see on üleloomulikult juba suur mõelda, mis tähendab üldse, et Jeesuse silmis on kõige taevalisem armastus, millega tema saab kedagi vaadata ja see puudutab mu südant ja kindlasti see puudutab mu südant selliselt, et mina oma emotsionaalse olemisega kindlasti valan pisaraid ka. Samas ma tean, et ma tahan väga palju kuulda, mis tema mulle räägib. Ja ma tahan ka küsimusi kindlasti ise esitada ja saada vastuseid. Ma ei tea, inimestel on see südames alati olnud. Ma tahan teada, miks see nii oli või miks see täna nii on. Aga võib-olla ma siis enam ei küsi ka, sest võib-olla need küsimused ongi selle pärast mul, et ma ei tea, see teadmatus tahab kogu aeg nagu täidetud saada. Võib-olla on see, et aga siis, kui ma olen koos temaga, kes on kõik kõiges, nagu Jumala sõna ütleb, ta on kõik kõiges ja võib-olla siis mul enam ei olegi küsimusi, ma lihtsalt
me naudime seda õhtusööki selliselt, et see teadmine jõuab minusse, kes on Jeesus ja mida ta tegelikult on teinud juba ja tegemas veel. Et me saame tegelikult kogeda seda juba ju siin maa peal olles, võttes Jeesuse vastu ja aeg-ajalt ikkagi rohkem ja rohkem tema sõnaga koos olles. Ütleme, piibliraamat on tema sõna ja piibliraamat on see, mille kaudu me saame teada, kuidas Jeesus üldse mõtleb, mida ta mõtleb ja mida ta ootab, et meie mõtleksime. Ja samas pühavaimu läbi me saame neid kohtumisi küll ja veel. Et sinu jutule kohe tulid endal ka veel mõtteid juurde, et tõesti, et ma mõtlesin ka esimese asjana, et mul tegelikult oleks ka väga palju küsimusi, mida ma tahaks küsida, mida ma tahaks teada, aga siis jälle see ligiolu ja Jumala kohalolu, et võib-olla see on täpselt selline, et ma ei tahagi tõesti küsida, vaid ma tahan lihtsalt olla seal, nautida seda hetke ja olla koos oma Jumalaga. Ja just see laul, mida ma ka enne mainisin, mul peas hakkas see kohe edasi minema, et seal on see, et jooksen sülle Jeesusele ja hirm mul kadunud on. Nüüd ma kõigest aru saan, kuivõrd imeline ta, et kellele siin maa peal ma andsin südame. Ja need sõnad pole mind veel kunagi vist nii palju kõnetanud. Minu jaoks lihtsalt see oli tore lause, et Jeesus minult musi saab. Aga praegu mõtlen just sellele, et tegelikult siin maa peal võib-olla ei mõistagi kõike seda ja ma ei saagi kõigest aru. Ja kui ma jõuan ükskord taevaisa juurde, siis kõik see hirm, kõik need küsimused võib-olla ongi läinud, sest ma näen teda ja rohkem mul ei olegi vaja. Ja kõik küsimused saavad vastatud. Täna siis see palmipuude püha olgu meie kõigi jaoks. See, kus me mõtleme selle kirjakoha peale, et Jeesus ütleb, ma seisan sinu südame ukse taga ja koputan ja kui sa mu häält kuuled ja kui sa tahad, ava uks ja me saame koos õhtustada. Ja see õhtusöök ei jää ühekordseks, vaid see jääbki nii, kui sina oled talle südame avanud. Aitäh sulle, Lisette, ka. Väga põnev oli koos nende asjade üle mõelda ja rääkida. Kõike head.